Jak to miałeś woła, No ja! Przekroczył kultiwała, poczekaj. Poczekaj, tak. no a co mamy jeszcze stanąć? Nie na czaj. Że nowy sztok cytrus z tomiką, z cytronem zabudowanym w dniu. Tak. Spokojnie. A to jest najsłynniejszy cytrus a la Broadway Club. A to jest myśliwaś? Treska! A co deska? Treska. A to odrewę. Opa. Daj chwilę, bo cyklo. Ale No teraz. a my nawet śmierdzą piwka. Biorę. A jeszcze Brawo! A to co? Andrzej? To wielka. Tańczyłeś! Ja mam polskie. A ja mam wtedy turyst. Ja ciebie nie spowiedz, że był babci No, wiele ostępstw na nas. Tak, mało parą syna. Ale nie, tak. Dziwa. No to No, pijmy. Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. Daj kułasz. Daj kułasz. Na Hawarii. Daj kułasz. No, musimy zacząć. No to? Wow, no, bo tak, wow. O. jak ona. No jak to wyszło, to fajnie, ale jest to, nie? Za na im jeszcze. No. Już tam o tym stopniu, jak to są dobre i